Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó onora? Bála asó buli acá gorir. Aijja kissú añárar kissú Ruáingar borbati hálot kiyólla buli zargói de, yíanor mutalek gorí fottí ekzonor sámnettún kissú hotáre share goijjum, onorattú hondilla lage saiyon. Saite agettún añárar Ruáingar kaháni gín hondilla hálottún solodde yían agettún. Onora to deikkón, onora to fúnon. Toi añára Ruáinga ín boni no faronor harun ekkán añárattún asé de, kiyólla buli añára boni no fari de, añára edún accá Ruáinga, edún accá Ruáingar bútore sairgua fañsgua ki ói giyói, guruf ói giyói, duwa tinna lidar ói giyói. Abala uga gurufot kissú tura tura ar lidaror hañse hañse tura tura asé. Toi abala mone goró Ruáingattú sairgua guruf asé, sairgua gurufottún honó gurufor mazé uggúa fuare nicá hár, mod hár, gaza hár. Honó gurufottún ítare saf diyé otóba pressure diyé otóba maijjé. Íte areggúa gurufor mazé zai join ói baste halo dhúr goi abala. Ze gurufe maijjé, honó gurufor nam no dórir abala. Ze gurufe maijjé, hé guruf loi zaine ki gorér goi? Hoijja tuar goi. Kintu gurufor gujjai no zane de, ibá hon dóronor fua, ítare ki gora foribo, gurufor honó lidare, honó komandare no zane. Toi endilla hálot ín añárar kempot solodde ehón bottoman. Refugee kempot mazé solodde hondin endin. Toi tui añí añára guruf ín, sairgua guruf ehón añárar Ruáingattú proyozon asé né? Añárattú honó dorhar foijjonto nái. Añárar Ruáingar bútottún guruf lagedde honnúa uggúa. Zibá onora sairgua guruf hoi nam di boi táikko, añárar Ruáingar kissú nojuwan bái endore onora átot loi boi táikko. Onora to siyasi scientist ókkol manúic ókkol, political ola manúic ókkol. Noóile uggúa gurufore create goríba asé, guruf íba solon mani, tuáñttún óde bout dhoilla ki ókkol asé, political ókkol asé. Noóile tui guruf íbare ki gorí no faitta, soli no faitta. Toi tuáñttú heddúr political táka foredde óile, eddúr political asé de zodi se ói, asé de na hámaká asé, noóile tui guruf íba solor keéngorí, lead gorór keéne? Toi abala añárar Ruáinga koum ín eéngorí borbad zargói de, one añí sugé dekí de noni. Toi añí dekí bas, añí to kissú gorí no farir, añí uggúa sódaron public manúic. Onottú powerful to asé, on uggúa gurufor lidar hísabe, commander hísabe, onottú to powerful yían asé. Abala hon dóronor gorí hoódde óile, ki goillé añárar guruf ín ekota tui faijjum, añárar Ruáinga community bekkún, nicá hána, zuwa kéla, mani hórafi goráttun añára ki gorí faijjum, basi faijjum. Yían keén goillé añí do onor demakot nái né ki egin? Asé to, hás gorí asé, kiyólla buli one yían no gorón de demakot táki basiyo, onottún kissú tiañ hamaibar honó plan program asé né ki? Plan program no táke de óile tui to hámaká añárar Ruáinga sairó guruf loi mili, sairó